Mi ddechreuais weithio yn Ionawr 1957. Roeddwn yn edrych ymlaen i weithio fel yn nhad, ddewythr ac fy mrodyr. Roedd yn anodd iawn i ni ddysgu naddu oherwydd y mod yn law chwith. Dysgais i naddu a law dde, ond roedd yn gythral o waith yn y dechrau i ddod i arfer ag e. Ar ôl dod i arfer, roedd yn dipyn haws naddu, ond ar ôl ambell i anaf i'r llaw. Yn Ionawr 1963, caeodd y chwarel, oherwydd y gaea drwg. Amser hynny, cefais brofiad o fynd ar draws y llyn a roedd wedi'r hewi, ar gefn y motobeic efo fy ffrind. Dechreuodd y gwaith yn ôl y mis Mawrth, ond dymchwelodd chwalfa. Caeodd y pwnciau lle roedd y gwaith yn mynd ymlaen. Cefais fy symud i weithio yn Bonc Isabraich, ac wedyn symud o fan honno i'r Mills am gyfnod. Ym 1965, penderfynais yn dod o chwarel i weithio i orsaf bywer y Wylfa, pan yr oedd yn cael ei adeiladu. Ymhen 2 blynedd, penderfynais fynd yn ôl i'r chwarel i weithio a cario ymlaen i naddu hyd at y diwedd Gorffennaf. Roeddwn yn gorfod mynd i'r ysbyty yn Lerpwl. Tra roeddwn yno am gyfnod o 4 wythnos, cefais newyddion mwyaf brawychus yn y mywyd. Tra yn yr ysbyty, cefais yn hun cyflog a hefo'r cyflog yn ymddeledus a llythyr i ddweud roedd y chwarel wedi cael. Ar ôl dad adraf, cefais alwad gan swyddog y chwarel yn dweud yr oedd yn teisio rhywun i ddarfod yr orders hefo'r receivers. Mi roedd yr hyfad iawn dod yn ôl i'r chwarel heb neb yn gweithio yn y siediau ac adeiladau yn wag. Roeddent i gyd fel yr yddent pan gaeodd y chwarel. Wedyn cefais waith tan diwedd y flwyddyn 1970 ac ar ôl clirio mwyaf o'r orders, roedd rhaid i mi fynd adael a ddechreuais weithio yn Ferodo am 2 flynedd cyn symud i orsaf bywer Dinorwig tan y flwyddyn 1980.